Zaman hayır olsun, GRT kanalında haberlär. Studiyada Lüdmila Novak. Kolvermenin baş temaları. Komratta açık seslemeklär biznesi götürmää deyni patentlerin bakılması için geçtilär. Gagauziyaya Türkiyedän delegaţiya geldi, neredä sport kompleksin düzmäk işlerinnän tanıştı. Komrat devlet universiteti 31-ci yıldönümünü yortuladı. Universitettä anılmış muzıkacının Pötr Petkoviçin muzıka instrumentlerinin sergisi geçti. Komratta büün geçti açık seslemeklär, neredä patent için kanon proekti bakıldı. Derindän süjetimizdä bakın. Binnärlän insan büün bilmeerlär, nesoy ileri dooru işlemää. Gagauziyanın Bakannık komiteti işletti başka bir kanonu, angısında alındılar esaba Moldova devletin genel kanonnarın istemekleri dä. Onnar için taa derindän annattı Gagauziyanın ekonomika ilerlemesi hem turizma başbakannıın başı Natalya Çuvalskaya. Одним из аргументов было то, что наши патентообладатели не оплачивают... Kanonun geeri urması devlet tarafından oldu o, ani Gagauziyanın alışverişçileri ödämeerlär cümnä sigortalamak fondunu. Eer biz bu işi esaba almarsaydık, biz var nicä bu durumnan taa bir sıra karşı gelelim. Biz hepsimiz Moldovanın vatandaşlarıyız, hem bu kanonnarı esaba lääzım alalım. Мы работаем по молдавским законам, но можем то, что не касается образовательных доходов Молдовы, то есть то, что не касается налогового кодекса, мы можем применять в соответствии с местными налогами. То есть местные органы власти, те налоги, которые остаются здесь, у нас, мы можем принимать решения. Но те, которые идут в государственный бюджет, действует национальное законодательство. Это вот я вам предысторию рассказала написания нового закона. Gagauziyanın Halk Topluşunun deputatı Aleksandr Tarnavskiy açıkladı, ani bu problema ilişer Gagauziyanın her 10-uncu yaşayanına, hem açıkladı kendi bakışını bu problemanın çözülmesi için. Нельзя людей заставить завтра платить 12 838 лей. Почему? Потому что часть из вас просто закроется. Var iki yol. Birincisi o, ani siz lääzım ödeyäsiniz cümnä sigortalamasını her yıl için 12-şär bin 838-är ley. İkinci yol, var nicä brakmaa nesoy var büün, ama Moldova devleti genä var nicä geeri ursun kanonu. Bän teklif ederim bir yardım, ki insannar duymasınnar bu üükü birdän, Gagauziyanın bücetindän ilk yıl vermää insannara bu paraların 75 proţentini, ikinci yıl 50-sini, hem üçüncü 25 proţentini. Bunu yaparsaydık, insannara taa kolay olacek bu problemadan adımnamaa. Компенсировать, а 50 и через год, то есть в 2024, 25%. И за 3 года люди, ну, постараются к этим условиям подготовиться. Cümnä seslemeklerindä payıldılar Gagauziyanın üç dolayından da toplanan insannar. Мы платим, мы всё равно платим. Мы платим те же, весь тот налог. Bizdä sade bir problema var. İsteeriz danışmaa hepsi deputatlara Moldovada hem Gagauziyada, insinnär erä da baksınnar insannarın acısına. Biz büün işleeriz, ama bilmeeriz, ne bizi bekleer yarın. Свой закон, и я думаю, что ребята что-то, наши депутаты что-то решат. Мы пришли сюда с патентообладателем, чтобы решить вопрос, в конце концов. Biz geldik burayı, ani bitki-bitkiyä çözsünnär bizim soruşumuzu. Bizim ellerimizdä var dokumentlär, hem biz isteeriz raat işlemää, ki bizi birisi dürtmesin. Никого. Торговли никакой. Решим решить проблему. Önemli urgulamaa, ani ilk sıra patent için kanonu geeri uruldu Komradın apelyaţiya odasınınnan 2021-ci yılın mart ayında. Bundan sora ceviz ayında kanonu geeri urdu Moldova devletin Üüsek dava palatası da. Bunun beterinä binnärlän alışverişçi Gagauziyada büün bilmeerlär, nesoy ileri dooru işlemää. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Gagauziyaya geldi Türkiye devletindän delegaţiya, o tanıştı sport kompleksin düzmäk işlerinnän Komrat muniţipiyasında. Taa derindän annadêr Zinaida Kanţer. Komrat stadionunda bu yakınnarda var nicä başarsınnar düzmäk işlerini, haberledi Türkiye devletin musaafirlerinä Gagauziyanın dışişlerin bakannıın başı Vitaliy Vlah. Bizim tarafımızdan ve sizin tarafınızdan kısa bir vakıtta bir güzel bir açılış yapmak istiyoruz tabii ki. Yani büyük bekliyoruz, Sayın Bakanı da gelsin açılışa. Onun için böyle bir sıcak bir toplantı için daha bir sıra demek teşekkür istiyorum, hani geldiniz ve konuşalım, bu soruları çözelim ve ilkbaharda inşallah bir güzel bir açılış yapalım. Halklararası kurumnarın genel başı Ahmet Timurci buluşmanın süresindä nışannadı, ani onnarın vizitin baş davası kontrol etmää işleri da yaza dooru açmaa sport obyektini. Bizim de burada amacımız dost ve kardeş Gagauz Özerk Yeri'ndeki bu stat inşaatını, bu tesisi bir şekilde, yani bitirmek. Burada zaten gördüğümüz kadarıyla yapılması gereken birçok büyük işler aslında yapılmış durumda. Onun dışında kalan birtakım işlerle ilgili yerinde de zaten bugün tesiste tespitlerimizi yapacağız. Delegaţiyanın temsilcileri tanıştılar, nesoy işlär yapıldılar hem ne taa lääzım yapmaa, ki stadionu işlettirmää. Gagauziyanın düzüntücülük bakannıın başı İvan Kaleoglu nışannadı, ani işlär başarıldılar, kaldı az iş, angılarını alaceklar esaba. Bütündän proektin smetasını Türkiye tarafı açıklamadı, ama regional bücetindän verildi yakın 4 milion ley işlerä, angıları ilerdän girmedilär proektä. В целом, конечно же, данный стадион и будет и предназначен для горожан, которые будут и иметь доступ для занятия физической культурой. В целом, конечно, таких объектов практически нету на территории Молдовы, которые бы относились к публичной сфере. Поэтому это большой значимый проект для Гагаузии, для Молдовы в целом. Düzüntücülük kurumun başının laflarına görä, obyekt bütündän hazır. Lääzımnı dokumentlär verileceklär bu yakınnarda gagauz tarafına. Tamirat işlerimiz var, çevre düzenlemesi var. Bunları da nisan ayında tamamlayıp mayıs ayında da Gagauz hükümetine teslim edeceğiz. Eş zamanlı olarak onlar da devam ediyor. Hem evraksal hem de tadilat, tamirat işleri de aynı zamanda devam ediyor. Havanın izin verdiği sürece devam edeceğiz. Burada şimdi yapılması gerekenleri, eksiklikleri, ne zaman, ne şekilde yapılacağını zaten siz başta da çekim yaptınız, gördünüz. O çerçevede burayı bir an önce bitirmek amacımız bu. Bu amaçla yerinde görmek için geldiler arkadaşlarımız, bu heyetimiz. Çok ufak tefek, küçük diyebileceğimiz bir takım eksiklikleri gördük. Onların tespitlerini yaptık. Hızlı bir şekilde onları da giderip bu yılın içerisinde bahar aylarında yaza doğru buranın açılışını coşkulu bir şekilde hep birlikte yapmanın inşallah hazırlığı içerisinde olacağız. Bugün çok verimli bir teknik çalışma yaptık. İnşallah bu yaptığımız çalışmayı Türkiye'ye döndükten sonra da somutlaştırıp burada eksikleri giderme noktasında hayata geçireceğiz ve hızlı bir şekilde buranın açılışını gerçekleştireceğiz. Büünkü gündä stadionda geçirerlär bitki işleri, tertipleyeceklär dolayını, koyaceklar turniketleri hem doorudaceklar belli edilän yanaşlıkları, angılarını büün komissiya esaba aldırttı. Eer hepsi işleri başararsaydılar vakıtçasına, ozaman hederlez ayında stadion açacek kapularını insannara deyni. Çekettilär sport kompleksi düzmää 2019-cu yılda, ama pandemiyanın beterinä işlär uzandılar. En büük proekt yapılêr halklararası UEFA hem FIFA standartlarına görä. Da stadionda var nicä olacek geçirsinnär diil sade millet diviziyanın maçlarını, ama halklararası oyunnarı da. Zinaida Kanţer, Vladislav Tabachuk, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär. Küçük ayın 11-indä Komrat devlet universiteti nışannadı 31-ci yıldönümünü. Bu üürenmäk merkezin özü Gagauz milli universiteti, angısını kurdu Birlii Rusiya üüretim fondu barabar Komrat dolayın nasatınnan, halk deputatlarınnan 1991-ci yılda küçük ayın 11-indä. Hep bu yılın harman ayın 1-indä Moldova devletin hükümeti verdi Komrattaki üüretim merkezinä devlet statusunu. Çok uurlu üüsek üüretim kurumu Moldovada işi çeketti devletin kanonunnan, üüretmäk kanonuna görä. Şindiki zamanda Komrat devlet universiteti üüreder hem hazırlêêr uzmannarı, angıları üüsek iş erlerindä bulunêrlar, nicä Gagauziyada, ölä dä sınır aşırı. Gagauziyanın tek universitetinin neeti hem amacı korumaa halkta milli fikirleri, ki ilerlesin bilgilär geçmiş, şindiki hem gelecek zamannar için. Bundan kaarä korudulsun hem kurulsun fikirlär, ki yaradılsın koşullar yaşamak ilerlemesi için. Hepsi bunnar geliştirerlär gagauz dilindä. Komrat devlet universiteti önemli eri kaplêêr diil sade üüretim hem aaraştırma merkezi gibi cümlä soruşlarında, ama yardımcı olêr üüsek uurların katılmasında gagauz halkına deyni. Gagauzda bir laf var, ani aar taş aar çeker erindä. Bu gençlär, angısına bilim kabledärlär, Eğitim kablederlär, onnar kalêrlar kendi ana topraanda. Bizim universitetimiz çok yılları geçti. Biz hepsini tanıyêrız. Kim temeli kurdu, kim burada yıl-yıldan, gün-gündän, saat-saattan çalıştı. Şindiki zamanda Komrat devlet universitetin başarannarı işleerlär üüretim, hak, ekonomika, daavacılık uurlarında. Universitetin var çok açık kolaylıkları onnara, kim isteer üürenmää devlet, gagauz, ingliz hem rus dillerindä. Başarannar işleerlär prokuraturada, devlet bölümnerindä hem ekonomika sferasında bütün dünnedä. Komratta. Orayı da hep lääzım bizä ustalar, lääzım speţialistlär, kim sizdän çıkêr bunnar, hem çalışsınnar. Onun için dä isteerim sizi kutlayım. Uzun ömür, genişlensin universitet, hep taa çok olsun student. Bu hem naş isteerim adayım sizä. Student varkan, universitet dä çalışacek. Gagauziyanın tek universiteti hep ölä Moldovanın üülen tarafının bilim merkezi. Burada var kolaylık üürenmää 35 uurda. Burada kurulu türlü uurlarda kurslar kvalifikaţiyalarının üüseltmesi için. Halklararası universitetlerinnän baalantılar yardım ettilär açmaa merkezleri Almaniya, Büük Britaniya, Amerika Ştatları, Azerbaycan, Türkiye hem Greţiya devletlerinin dillerinin üürenmesi için universitetin düzüsündä. Baalantılar kuruldu Gagauziyanın Mari Vasilevna Maruneviçin adına aaraştırma merkezinnän dä. Çok önemli bir iş düşer. Diil sadece bugünü yapmaa bilim uurunda, eğitim vermää bizim uşaklarımıza deyni, ama düşünmää yarınki günümüzü. Ki yarınki insannar dooru olarak düşünsünnär, dooru olarak kullansınnar o işleri, angıları başardılar bizim için edebän insannar. Bu önemli Gagauziyaya deyni gündä baalantılar hem sözleşmelär için kanon kurmak uurunda şükür etti Komrat devlet universitetini Gagauziya Halk Topluşunun öndercisinin yardımcısı da. Отдельные слова благодарности тем, кто начинал работу в университете. Это же было практически открытая дверь, да. Люди строили науку в Гагаузии буквально на ровном месте. Ещё отдельные слова благодарности хочется сказать тем, кто трудится сегодня в университете, потому что за эти 30 лет произошли революционные изменения в жизни, в развитии человечества, цифровые технологии. И, наверное, очень сложно шагать в ногу со временем, быть востребованными, быть конкурентоспособными. Komrat devlet universiteti ilerledi gözünün önündä, alarak esaba, ani Moldovanın devletin universitetlerin arasında o bulunêr ön plannarda. Это большая редкость, когда вузы получают настолько высокую оценку, причём эта оценка не наших органов, а это оценка на уровне республики. Это оценка тех органов, которые непосредственно функционируют, и ихняя задача — контролировать качество высшего образования. Вот 100 баллов из 100 по двум специальностям магистратуры экономического факультета были получены. Это большая редкость и, конечно, заслуга всего экономического факультета. Komrat devlet universitetinin becermekleri üüretmäk proţesindä çok sıra aaraştırma temeli oldular. Büünkü gündä üüretim formatları ardılı birkaç türlü çeşidä. Burada kullanılêr hem gerçekleştiriler Evropadakı formulalarda. Sıkı baalantılar kurulu halklararası universitetlerinnän hem ayırı devletlärlän aaraştırma hem bilim uurlarında. Anna Altıyeva, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär. Komrat devlet universiteti 31-ci yıldönümü için hazırladı Gagauziyanın hem Moldova devletin artistin Pötr Petkoviçin muzıka instrumentlerin sergisini. Taa derindän Alöna Terzi. Sergiyä çıkarıldılar Pötr Petkoviçin muzıka instrumentleri kolekţiyasının 31 instrumenti. Hepsi onnar yıllar boyunca aşırı devletlerdän toplanılmış. Sergi geçti universitetin milli kultura fakulteti önderciliin teklifinä görä. Büün burada üç paya bölünecek benim bu kollekţiyadan. Клавишно-кнопочный, струнный, щипковый hem dä деревянно-духовые инструменты. Burada instrumentlär benim kollekţiyamda savaşêrım toplamaa, ani olsunnar, nicä deerlär, bir instrument, ani başka повторяться olmêêr onda, neçin deyni, ne kadar eski, evelki instrumentlär, onnar, onuştan taa çok interes getirer bizimkilerä, bizim gibi adamnara, kim ani toplêêr kollekţiya. Komrat devlet universitetinin rektoru Sergey Zaharya nışannadı, ani sergi büük rolü oynêêr gagauz halkının muzıka incä zanaatın dirilmesindä hem ilerlemesindä. Gözäl instrumentlär, saa olsun Pötr Petkoviç, ani isteer bunnarı göstermää bizim insana, bizim gençlerä. Biz lääzım gösterelim, ani bizim kulturamız üüsek uurda bulunêr. Dedelerimiz bu instrumentleri kullanmış, vermiş evlat boyuna, ani kullansınnar da annatsınnar insana. Benim küçüklüümdän bän tutêrım, ani kauş, daul, kemençä, ama bir ansambldä onnar çok gözäl, tatlı sesleri verärdilär. Onun için duygulanêrım, ani bu instrumentleri ayırı bir-birä görmää zor. Onnarı bir kompleksta gördük, onnar gözäl bir hava vererlär. Önemli urgulamaa, ani kollekţiyada toplu nicä zamandaş, ölä dä evelki instrumentlär. En evelki instrument, angısı burada gösterildi, kaval, yapılmış 200 yıl geeri. Bän bilmärdim bu kadar çok instrument. Var çoyu, ani bileriz taa küçüktän, bileriz, ani her erdä şindi razgeler, ama var angılarını, ani yoktur gördüüm dä bilmeerim. Te çırtmaları şindi yok nicä görmää, ili siirek. Ama bän onnarı tutêrım aklımda, zerä küçükkän gidärdik çobannara otlatmaa koyunnarı bilä, çobannarlan. Da onnar gözäl çalardılar. Onnar ölä gözäl çalarlar, ani sanêrım, ani ölä seslär yoktur işittiim. Sergiyä çıkarılmış instrumentlär meraklandırdılar diil sade universitetin studentlerini hem musaafirleri, ama muzıka ustalarını da. Bän düşünerim, ani çok ii yaptı, anılmış bizim Pötr Petkoviç, ani nicä master gibi yaptı bu instrumentleri, ani gösterer, ani bizdä kaybeldi onnar. Da bän dä nicä muzıkant, ani çalêrım kavalda. İsteerim söleyim, ani şindi kalêr iş bizä. Gençlär, çünkü geçmeer pek, unutmuş eski instrumentleri. Ama savaşêrız, savaşêrız yapmaa, ani ilerlesin bu instrumentlär da işitsin Gagauziya. Büünkü gündä Pötr Petkoviçin kollekţiyasında var 150 muzıka instrumentinä yakın. Topladı onnarı 40 yılın süresindä. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Vladislav Tabaçuk, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär. Regional resim galereyasında uşak resim sergisi açıldı. Kurucular "Resimnä kendi masalını" yarışmasının tarıyıcılarını nışannadılar. Konkursu geçirdi Gagauziyanın kultura bakannıı. "Resimnä kendi masalını" uşak resim yarışması Gagauziyanın resim okulların üürenicilerin yaradıcılık becermeklerini açıkladı. Pay alannarın işleri kendi resimnerini gagauz halk masallarına adadılar. 104 resimdän dokuzu taradılar. Valkaneşin resim okulun üürenicileri iki ilk, bir dä birinci eri aldılar. Üç baaşışlı eri kazandı yarışmanın pay alannarı Çadır-Lunga muniţipiyasından. Это работа. Bän resimnedim gagauz masalını "Kemençeci hem şeytannar". Hiç inancam da gelmeer, ani yarışmada taradım. Я третье место завоевала. Благодарны вам, что вы позволили нам, дали нам возможность показать. Bu yarışmak verdi kolaylık talantlı uşakların becermeklerini açıklamaa. Hepsinä ii başarıları dileerim. И поздравить ребят с этим мероприятием и пожелать дальнейших успехов. Konkursun hepsi resimneri şıralıynan, masal havezinnän, temizliinnän hem uşakların bakışınnan folklora doluydu. Tarayıcıları selemnedi hem kutladı kultura bakannıın başı Marina Semönova. Я искренне благодарна всем педагогам за работу, за то, что был проделан очень большой труд. Yapılı iş için şükür ederim Valkaneşin, Çadır-Lunganın hem Komradın resim okulların üüredicilerinä. Belli, ani uşaklarımız severlär gagauz halk masallarını, okuyêrlar onnarı, çünkü kendi fikirini resimdä açıklayınca yaratmaylan tanışmaa öncä lääzım. Нужно знать произведения. Теперь мы точно знаем, что наши ребята, которые занимаются в стенах художественных школ и в Комрате, и в Чадыр-Лунге, и в Вулканештах, они не только рисуют, не только пишут на холсте, но они ещё и читают, и читают наши гагаузские народные сказки. «Мир Фёдора Достоевского» respublika illüstraţiya yarışmasının çerçivesindä, angısı adalıydı rus yazıcısının 200-üncü yıldönümünä, diplomnarlan nışannandı iki tarayıcı, sertifikatlan da bir. 11 ноября было 200 лет со дня рождения. Kasım ayın 11-indä Födor Dostoyevskiyin duuma gününä haberlendi yarışmak. Üüredicim teklif etti katılayım, kayıl oldum. Kendi işimdä «Преступление и наказание» yaratmasından Sonyayı, onun emoţiyalarını savaştım göstermää. Uşakların resimnerin sergisi uzayacek küçük ayın bitkisinädän. Svetlana Dimitroglu, Vladislav Tabaçuk, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. İlerleder kolvermeyi hava durumu Gagauziyada. Küçük ayın 11-indä Gagauziyada bekleniler bulutlu hava, soluu nemni kuracek 64 proţent, atmosfera baskısı 766 milimetra şifa direenä görä, lüzgär poyraz batı tarafından 2-7 metra sekundta esecek. Soluun temperaturası Komratta gecä kuracek 1 gradus ayaz, gündüz 6 gradus sıcak. Çadırda gecä termometr gösterecek 0 gradus, gündüz 7 gradus sıcak. Valkaneş kasabasında gecä 1 gradus sıfırdan aşaa, gündüz 6 gradus sıcak olacek. Bununnan kolvermemiz etişti bitkiyä, kalın bizimnän GRT kanalında.